Allô? Lionel? Ano normal karaha tsy azo appel feky ngia? Mon téléphone. Ke anao mety libre riva ty? Atsika agnamboatra programme e. As I know the program, I know I'm what I. Za ndraiky mbola aminay ato fa atsika tokony hirevize examen igny e. Asa libre aminareo? Tongava ty fô zaho araiky fogna akato. Ok. Ke mbola misy ambiny goûter mao? Ya. Nani maro ma viavy tsy nangambaranao tamin'ny examen izy ala? Magnefa karakory zy? Atao fa sérieux. Tsy ndraiky nambaranjeo raha diso anao zala? Tsy nasianao limite zeny anao mivaly voalohany amin'ny équation second degré igny. Sérieux, ke tsy hainao feky ny démontrer izy e? Grave koa zegny. Tsy anao ndraiky raiky takany triche tamin'teo izy ala? Ke amin'ny examen ty anao mbola mavita amin'ny triche fo. Amin'ny fomba karakory eky? Zaho raha olo tsy raha haiko ke. Sérieux kone, sady anao zay raha olo tsy magnambara aby. Ataonao karakory? Ke izy ka tsika mifakalavitsika e, atao karakory? Ça fait zigny feuillenao ataoko pasipasy amin'olo. Ke tsy haiko boka fomba agnamezagna izy anao sa fonao vrai marque? Marigny? Bon, atsika basy ampiasa technique de triche vaovao edy e. Juste alainao téléphone-nao ka tianao mode avion direct fa midiligny zay téléphone-nao. Allô? Za fandeha. Bon, bref.